ni agwero buk anga? Imayo omega ni ci agwero buk anga? In igamo omega ci agwero buk anga? Nyer ma otweya kun anongo omega. Ka Lubanga alego ni kun anong mega, kadi ma lulur alego ni kun anong mega. Ento olure myero obed on and off, pe dong flat. I nying Yohane Ocici, apwoyo matek, Lubanga ogwokwu. Ki dong wun wutye pud wai? An awacci tin wanga orango cek. An abedo ka wero. Ni co ka ci goyo pulan lok ka kwan mega dong gang ka deno kongo ka mon. An dok atye ka koko bedo co wun wuwiny ba. Anee akoko bedo co mit akoko bedo co tin akoko bedo co rwak. Nyen aparo bedo co man aparo bedo co tin akoko bedo co rwak. Eno neno mengi. Aparo bedo co ya kong obedo co. Bedo co kono kiloko calo kwere kono acito labwor kono acomo olanga mo. Nen ka iweko gangwu ne icito gangi ne icito ka gwoko con. Nen ka iweko gangwu ne icito gangi ne icito piyo jot aye pi biworo. Man mego rac pi cito bino woo bot akuc laber kome keto rano lililing. Me agago ka meno ba ma ne aweko jo-ni eni gin gutemiyo ci awoto ba aii kare biromo lutwo kare biromo ci awoto dong aii nino ma Lubanga oyubo kare bio ci awoto ba aii DJ Kelly na wer kong ka koti ba.